Helo! Helo! Croeso i Camau Cerdd arbennig heddiw 'ma. Mae'n noson tân gwyllt. Fyddech chi angen rhuban a drwm. Welcome to this special edition of Camau Cerdd where we're going to celebrate Tân Gwyllt, the fireworks night. You're going to need ribbons and a drum. Mae'n mis Tachwedd, felly mae'n oer ac yn tywyll yn fuan. Da ni angen creu golau, lliw a chynhyrchydd yn y gaeaf. Yndi, mae o tydi. Waw! Ddaru chi weld hwnna? Tân gwyllt sy'n goleuo'r awyr! Mae Mister Cerdd a finna am fynd i weld y tân gwyllt. Mae'n mis Tachwedd, felly mae'n oer ac yn tywyll yn fuan. Da ni angen creu golau, lliw a chynhyrchydd yn y gaeaf. Yndi, mae o tydi. Waw! Ddaru chi weld hwnna? Tân gwyllt sy'n goleuo'r awyr! Mae Mister Cerdd a finna am fynd i weld y tân gwyllt. Do. Re. Mi. Fa. Sol. La. Ti. Do. Da iawn! Gadewch i ni wneud o unwaith eto. Do. Re. Mi. Fa. Sol. La. Ti. Do. Da iawn chi! Waw, ddaru chi gweld yr tân gwyllt yn fanno? Oedden nhw'n lliwgar iawn yn doedd? Beth oedd yr lliwiau oedd gynnon ni? Coch, oren, melyn, gwyrdd, glas, piws, pinc a coch unwaith eto ar y diwedd. Wel, beth arall nathoch chi sylwi am yr tân gwyllt? Oedd y tân gwyllt yn canu yn doedd? Oedd y tân gwyllt yn canu fel hyn. Do, re, mi, ffa, sol, la, ti, do. Ydych chi gallu canu hynna gyda fi? Barod? Do, re, mi, ffa, sol, la, ti, do. Da iawn chi! Ond mae'r tân gwyllt yn neud mwy na canu dydyn? Maen nhw'n mynd i fyny i'r awyr, ac unwaith maen nhw'n cyrraedd yr awyr, maen nhw'n mynd pop! Ia? Maen nhw yn dangos eu lliwiau llachar i gyd. Once the firework reaches the top, it goes pop and shows all of its colours. Felly, tro 'ma, da ni am canu fel yr tân gwyllt yn mynd i fyny, a pan da ni'n cyrraedd y top, da ni am taro drwm a creu y sŵn pop! Oes gynnoch chi rywbeth i taro adref i ymuno hefo ni? Mae gynno fi bowlen yn fama, bowlen cacedi, i taro i creu y sŵn pop. Felly, mi fyddan ni'n mynd do, pop, re, pop. Mi, pop. Ffa, pop. Sol, pop. La, pop. Ti, pop. Do, pop. Allwch chi trio hynna gyda fi? Do. Re. Mi. Fa. Sol. La. Ti. Do. Da iawn! Dwi'n meddwl bod ni'n barod i wneud o hefo y tân gwyllt ŵan. Ydych chi'n barod? Do. Re. Mi. Fa. Sol. La. Ti. Do. Da iawn! Gadewch i ni wneud o unwaith eto. Do. Re. Mi. Da iawn chi! Ww, mae yna mwy o tân gwyllt. Gadewch i ni weld pa tân gwyllt sydd gennym ni tro yma. Waw, pa lliwiau oedd gynnon ni y tro yna? Oedd gynnon ni melyn, glas, piws a glas unwaith eto. A beth yw yr nodau yna? Sut oedden nhw'n canu? Ia, oedd gynnon ni mi, so, la, so. Allwch chi canu hynna gyda fi? Mi, so, la, so. Da iawn. Unwaith eto. Mi, so, la, so. Reit, gadewch i ni wneud o gyda'n drwm tro yma. A nawn ni wneud fel mae'r tân gwyllt yn wneud, unwaith i fo cyrraedd yr top, da ni'n mynd bang gyda'r drwm. Da chi'n barod? Felly cychwyn gyda mi. Mi. Da iawn, unwaith eto. Da iawn chi, gwych! Ŵan, da ni am cael gêm. Felly, dwi eisiau chi edrych ar y tân gwyllt a dyfalu pa un sydd ar goll. So now I'm going to have a little game. We're going to see the fireworks once again and I'd like you to find out which one is missing. Ydych chi'n barod? Goll. Pa nodyn oedd ar goll yn fanna? Ia, y do! Do cynta! Do, re, mi, ffa, sol, la, ti, do. Da iawn chi. Reit, mae gennym ni un arall wan. Pa nodyn neu tân gwyllt sydd ar goll tro 'ma? Pa tân gwyllt neu nodyn oedd ar goll tro yna? Ia, rei! Do, re, mi, ffa, sol, la, ti, do. Da iawn chi! Which note has gone missing? Pa nodyn sy ar goll? nodyn sydd ar goll rwan? Which note is left out now? Ia, ffa. Pa tân gwyllt oedd gynnon ni y tro yna? Yr un patrwm a oedden ni'n canu yn gynharach. Mi, so, la, so. Ydych chi'n gallu canu hynna fo fi? Mi, so, la, so. Ond mae 'na wahaniaeth tro 'ma. Be sydd gennon ni ar y diwedd? Shh sydd gynnon ni. A mae gynnon ni cân i canu yn defnyddio y tân gwyllt yma. Ydych chi eisiau clywed o? Mi, so, la, so, sh, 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 sh. Mi, so, la, so, sh, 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 mi, so, la, do, dawnsio yn y nos. A da ni am canu fo fo'n gilydd wan, felly da ni gyd yn gwybod ein mi, so, la, so. Dydan, da chi isio ymuno hefo fi? Mi, so, la, so. Ac nesaf yn y can, da ni'n mynd sh, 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 sh. Da iawn. Mi, so, la, so, sh, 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 sh. Ac y trydydd tro mae o'n newid. Mi, so, la, Do! Felly, yr trydydd tro, da ni'n mynd fyny i do! Da chi eisiau trio hyn efo fi? Mi, so, la, do! Da iawn! Dawnsio yn y nos. Da iawn chi! Ymunwch hefo fi ŵan wrth canu'r cân. Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, do, dawnsio yn y nos. Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, do, dawnsio yn y nos. Canu da gynno pawb, gwych! Wel, ŵan 'da ni am canu fo dipyn bach yn wahanol. Pwy sydd yn gallu canu yn cryf? Yn forte! Barod? Mi, sol, la, sol, sh, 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 Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, do, dawnsio yn y nos. Ac eto'n cryf. Mi, sol, la, sol. Da ni am canu fo yn ddistaw, yn piano. Da chi'n barod i canu fo'n ddistaw hefo fi? Ia? Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, do, dawnsio yn y nos. Da iawn. Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, do, dawnsio yn y nos. Gwych! Wel, pwy sy'n gallu canu yn araf? Mi, sol, la, sol. Rili araf. Gad i ni weld pa mor araf da ni'n gallu canu hwn wan. Da chi'n barod i ymuno hefo fi? Barod i canu'n araf? Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, do, dawnsio yn y nos. Tro 'ma, da ni am canu yn araf ac yn cryf. Barod? Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, do, dawnsio yn y nos. Waw! Oedd hwnna'n araf iawn yn doedd? Beth am i ni wneud o yn cyflym tro 'ma? Gad i ni weld pa mor cyflym da ni'n gallu canu'r cân. Barod? Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, do, dawnsio yn y nos. Da iawn chi unwaith eto. Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, sol, sh, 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 sh. Mi, sol, la, do, dawnsio yn y nos. Waw, oedd hwnna'n sydyn iawn, oedd hwnna'n cyflym, that was really fast. Weithiau, da ni'n clywed tân gwyllt cyflym ac yn uchel, fel hyn. Ac weithiau, da ni'n gael tân gwyllt sydd yn araf ac yn isel, fel hyn. Sgwn i os allwn ni creu brawddeg rhythm ein hunain, fel y tân gwyllt? Wel, mae fy rhythm i am fod yn uchel ac yn gyflym. My rhythm is going to be high and fast. Da chi eisiau clywed o eto? Again? Tica tica te te. Wel, dyma rhai nodau sydd ddim yn rhy uchel neu isel, nodau yn y canol, dim rhy cyflym neu rhy araf. Pa rhythm ydw i'n chwarae ar y clarinet? Ta te te ta ta. Da iawn. Wel, dyma fy brawddeg rhythm i. Here is my rhythm sentence. Shh. Ta, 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 shh. Ac oedd o yn isel iawn yn doedd? Shh. Ac yn araf. Shh. Mae'n dywyll, a da ni'n di ddysgu sut i arwain yn y tywyllwch. We're going to learn how to conduct in the darkness. Felly, da ni'n mynd i arwain mewn dau. I arwain mewn dau, da ni'n cychwyn yn y top a mynd i lawr ac i fyny. Un, dau, un, dau. Un, dau, un, dau. Felly, be da ni am wneud heddiw? Fel y tân gwyllt, welwch chi'r golau rwan? Fel y tân gwyllt, a mae o'n mynd i lawr ac i fyny, i lawr ac i fyny. Felly, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Be am wneud hefo dipyn o gerddoriaeth rwan? Da iawn. Da chi eisiau dilyn y golau rwan ar y sgrin yn fan hyn? Da chi'n barod? Nesa, da ni yn mynd i fod yn arwain mewn tri. Next, we're going to be conducting in three. Felly, da ni'n neud siap triongl yn yr awyr a da ni'n cychwyn yn y top. Un, dau, tri. Un, dau, tri. Un, dau, tri. Be am i chi ddilyn ar y sgrin fy llaw i? Un, dau, tri, un, dau, tri. Tro 'ma, this time, dilyn y blodyn. Un, dau, tri, un, dau, tri. Un, dau, tri, un, dau, tri. A dwi wedi dewis hwn yn arbennig. Da ni'n mynd i fod yn, yn arwain rwan i dawns y blodau, the flower dance. Da chi'n barod i ymuno? Da iawn pawb! Wel, da ni wedi cael lot o hwyl yn y noson tangwyllt heno, ond mae'n amser i fynd adra. Felly, beth am ymuno ni gan neidio adra yn y darn nesa. Hwyl fawr! Reit ta, beth am neidio a clapio i'r darn nesa efo'n gilydd? 1, 2, 3, clap. 1, 2, 3, clap. 1, 2, 3, clap. 1, 2, 3, clap. 1, Un, dau, tri, clap. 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 Un, dau, clap. Un, dau, tri, clap. Un, Gobeithio da chi wedi mwynhau y tân gwyllt efo ni heddiw 'ma, a cadwch lygad allan am fwy o sesiynau Camau Cerdd arbennig. We hope you've really enjoyed today's session and you're welcome to keep a lookout for further special editions of Camau Cerdd. You'll see them on our Facebook page. Hwyl fawr! Hwyl! Ta!